W'igihugu cacu ciza c'u Burundi, nyene icubahiro Varisito Ndayishimiye, ahejeje kwakira intumwa idasanzwe y'ishirahamwe ry'ubumwe bwa Buraya hano mu biyaga, mu karere k'ibiyaga binini, umushingantahe Ione Borgstam. Rero akaba mu byo bashoboye kuyaga cane cane ari ibijanye n'aka karere nyene, ibijanye n'ibiriko birabera muri kano karere. Ubwa mbere na mbere, umushingantahe Jorg Borgstam yashimye ibyo bashoboye kuganira n'ukuntu bashoboye kubiganira mu mwindegemvyo no mu mutekano ntangere, kandi akaba yamugiye ku muriri ibitari bike bishobora kumvisha umuntu, gutahuza umuntu ibibazo bimwe bimwe atari ashobora gutahura neza atarashika muri kano karere ngo avyibonere. Mu byo izo ntumwa zashoboye gushikiriza, bashoboye gushikiriza ahanini uko ubumwe bwa Buraya bubona ibibazo ngaha mu karere. Bashikirije n'ubwigoro ubwo bumwe bwa Buraya buriko burakora muri kano karere, na cane cane ku bijanye n'ibiriko birabera mu buseruko bw'igihugu duhana urubibe ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bashikirije kandi, uretse ibyo bariko barakora, bwigoro basanzwe bariko barakora nk'uko bigize iminsi biba, haba mu manama, haba no mu zindi ngingo bafata ku bijanye n'ivyo biriko birakorwa. Yavuze yuko bafise n'urundi ruhara bagiye kwijukira gukoramwo cane cane, ikindi gisata bagiye kwijukira gukoramwo cane, kijanye no gufasha abantu bahuye n'ivyago byo muri ico gihugu ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane cyane impunzi. Ari muri urwo rwego nyene bavuze yuko ejo neza na neza bazoshika hariya mu Cibitoke kugira ngo barabe ubuzima bw'abantu bahunze, ubuzima bw'abantu baciwe n'ivyo vyago biriko bibera muri ako karere ukuntu bwifashe, kugira ngo bashobore kubagoboka mu vy'imfashanyo. Nyene icubahiro mukuru w'igihugu cyacu c'u Burundi nawe yamugiriye ku muriri ubwigoro butari buke igihugu c'u Burundi kiriko kirakora ku bijanye n'ivyo biriko birabera mu gihugu duhana imbibe. Aramubwira ubwigoro, aramubwira ivyokorwa haba ku Burundi, haba no kubegwa n'ivyo bibazo, haba mbere no ku bumwe bwa Buraya, ivyo boshobora gukorera hamwe kugira ngo ico kibazo, kugira ngo izo ngorane ziriko zirabera mu gihugu c'umubanyi zishobore gutorerwa umuti.